Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, mehˍ a pa 31 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 37. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 37. Nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Oˇ hk'e maˇ taˍ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu venˇbaˆ maˇ taˍ. Shu htaꞈ suhˉ taˇ taˆ. Oˇ hk'e maˇ taˆ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu suhˉ maˇ taˆ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ shu hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Mawˬ ve leh hpehꞈ ve maˇ shuˍ. Halo effect k'oˆ ve le, halo effect k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ ha pa nyi piˇ a na ha pa ba-e, g'awehˇ ve mawˬ a ve geh, daꞈ miˇ awˬ g'euˆ ba laˇ k'o, awˬ g'euˆ ba leh hti tawˆ la ve hk'e le te nyi g'a mawˬ, nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ ba tawˆ la ve, tawˆ la ve a ma awˬ mawˬ ve hk'e le yoˬ naˉ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, oˇ ve chi awˬ cawˬ a ve laˇ k'oˆ k'o, oˇ ve chi awˬ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ a ve kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te nyi mawˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, yawˇ htaꞈ nyi mawˬ ve chaw daꞈ ve nyi mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, yawˇ htaꞈ nyi mawˬ k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ nyi mawˬ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ lehˬ, saiˍ teˇ maˬ ve hpui lawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo coffee teˇ geh dawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw yawˇ loꞈ la htaˇ, yawˇ hk'awˆ e laˇ ve cawˬ chehˇ a, chi ve hpui lawˇ ve shaˍ pawehˇ awˬ jaˇ lo k'uˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'uˇ suhˍ lo mui a laˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve naˉ, teˇ geh mui dawˬ taˉ leh yawˇ g'uˇ suhˍ mui a laˇ ve teˇ g'aˇ chaw awˉ lawˉ peu tawˆ e leh awˬ hk'aw leh, tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ dawˇ e ve hk'aw lo cawˬ chi htaꞈ g'a yuˬ tawˆ e sheˍ ve yoˬ. Cawˬ chi htaꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˆ heˆ, nawˬ ngaˬ cawˬ taˇ yuˬ, chi ngaˬ ve cawˬ vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ cheˇ k'ai ve tuˉ tuˉ ngaˬ mehˆ htaꞈ ma shu cawˬ yuˬ ve leh dawˇ leh, cawˬ yaꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo cawˬ chi yawˇ ve k'awꞈ tehˬ haˉ piˇ leh k'ai ve yoˬ. Tcuh hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh shu ve cawˬ yuˬ aˉ ve g'a dawˇ nawˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh tcuh hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ cawˬ haw laˇ ve g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ pon teˇ maˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ pon teˇ maˬ cawˬ nyiˇ maˬ vuiˬ leh k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ la leh, mawˬ tawˍ kaˇ k'awꞈ ciˇ ve, bus k'awꞈ ciˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ciˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ hpui lawˇ paˇ lo teˇ geh mui aˉ ve cawˬ ka ve yaˇ miˇ ma chi teˇ geh ca caweh ve law ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve chi k'oˆ piˇ, Aoˉ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon hkehˇ jaˇ neˬ nyiˇ maˬ kaꞈ g'a-oˬ law tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve cawˬ nyiˇ maˬ g'a-oˬ law tehꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ k'o, g'a hkanˍ ve chaw cawˬ k'oˆ teˇ maˬ teh a paˍ yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, shu mawˇ ca yuˬ a ve yawˇ awˬ to, yawˇ shu mawˇ ca yuˬ leh cawˬ teˇ maˬ g'a ve k'o, yawˇ shu mawˇ ca yuˬ leh g'a ve chi ve g'aꞈ teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ htaˇ ngaˬ mawˇ taˇ yuˬ k'oˆ leh k'awꞈ lo hk'awꞈ aˉ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve cawˬ dawˇ leh yuˬ k'ai haˉ ve naˉ k'o, yawˇ vuiˬ laˇ ve cawˬ nyiˇ maˬ k'awꞈ cawˬ a ve kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ yaˇ miˇ ma yawˇ dawˇ ve a, ngaˬ nehˉ shuˍ ve cawˬ ca hk'aw yuˬ ve hk'e chi ma kaꞈ cawˬ ca hk'aw yuˬ a ve law tehꞈ, oˇ hk'e dawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ a k'o, shu a kaꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve law k'oˆ ve naˉ, ha pa awˬ g'euˆ awˬ hk'aw leh ba tawˆ la ve k'oˆ ve chi maˇ nyi mawˬ g'a kaꞈ, tawˆ la ve hk'e te nyi mawˬ ve hk'e naˉ, halo effect k'oˆ ve chi ve, ရောင်ခြည်ဖျာ maˇ k'oˆ k'o ရောင်ခြည်ဖျာ ve awˬ g'euˆ ba tawˆ la ve hk'e le te nyi mawˬ puiˉ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te dawˇ puiˉ ve ceˇ. Awˬ nu ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca taˍ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ, dawˇ uiˍ jaˇ taˍ uiˍ jaˇ ve pa taw oˇ kaˬ lo g'a gaˬ ve yoˬ. K'o mvuhˇ shawˉ tu la leh yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hpu teˇ moˍ chi a, moꞈ teˇ hpaˍ, moꞈ deˇ deˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo mui a leh mvuhˇ cha k'aw mui a ve naˉ, mvuhˇ cha, mvuhˇ nyi g'euˆ k'aw zaꞈ laˇ ve mui a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ dawˇ ve ceˇ. A lo, chaw hpu Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chaw hpu g'a hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ bon daꞈ jaˇ le, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ le, teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ leh yawˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Chi teˇ moˍ mui a laˇ ve mawˬ aˉ peuˬ k'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ k'ai htaˇ teˇ pawˆ chaw naˆ teˇ moˍ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw naˆ naˉ neˬ le, rehˆ uiˍ nyi yaˇ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ chaw naˆ teˇ moˍ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve g'a mawˬ ve, zuhˆ sha te leh mvuhˇ cha k'aw mui a ve cawˬ ve tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve naꞈ uˉ te chehˇ ve k'awꞈ mawˬ htaˇ yawˇ a htoꞈ ma dawˇ, po htoˇ po htoˇ po htoˇ hoꞈ chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ piˇ laˇ ve hpu aꞈ ceh caˇ caˇ leh kanˉ maˇ te te hk'e te chehˇ a ve, chaw chi hk'e ve kaꞈ chi maˇ maˇ caˇ cawˬ law tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ ve ceˇ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o hk'a shuˍ ehˍ ve naˉ, chaw hpu aꞈ dawˇ uiˍ a ve pa taw leh awˬ hk'a leh, oˇ yawˇ hui awˬ bon daꞈ jaˇ leh tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ ve. K'o chaw naˆ chi teˇ moˍ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ naˉ, kanˉ maˇ te leh jo baˬ ve maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ mvuhˇ cha k'aw chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve chaw a htoꞈ ma le, Chaw teˇ hpaˍ chi bawˬ ve kanˉ maˇ te mvuhˇmiˬ ve hpu ceh htoꞈ caˇ leh hk'e te chehˇ gaˇ ve chaw, chaw luˬ kuiˉ tehꞈ hk'e te dawˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ nyi ma hk'aw chi ve aꞈ k'o dawˇ uiˍ ve, chi ve aꞈ k'o dawˇ i ve k'oˆ ve chaw pa taw, dawˇ uiˍ ve chaw awˬ moˍ htaˇ dawˇ uiˍ k'ai ve, dawˇ i ve chaw awˬ moˍ htaˇ taˍ pehˆ k'ai ve nyi ma chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'e le yuˇ hpehꞈ chehˇ ve chi maˇ heˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve bon hkawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 37 awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Oˇ hk'e maˇ taˍ ve k'o, shu nawˬ hui htaꞈ htawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Venˇbaˆ taˍ gaˇ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, shu aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve tiˉ hpehꞈ la tuˬ ce. Chi pa taw venˇbaˆ maˇ taˍ k'o, shu kaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shu htaꞈ nawˬ suhˉ taˇ taˆ, oˇ hk'e maˇ taˆ ve k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ taˆ. Nawˬ chi aꞈ chi hk'e oˇ hk'e nawˬ ca k'oˆ ve k'o, shu kaꞈ nawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ maˇ k'oˆ k'o, shu kaꞈ nawˬ maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te tcuh laˇ ve chaw, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˆ, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, shu aꞈ ve suhˉ maˇ taˆ puiˉ leh shu venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve kaꞈ oˇ hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, ngaˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui mawˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve, yawˇ maˇ pyawˬ. Yawˇ maˇ pyawˬ pa taw hk'aˆ chi a maˇ chehˇ gaˇ leh oˇ ve teˇ hk'aˆ k'awꞈ pa k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ uˉ lo a pi ma teˇ g'aˇ meuˬ a laˇ ve ceˇ. A pi a na nyi piˇ ve hk'aˆ chi hk'aw lo chehˇ hpehꞈ la, chehˇ hpehꞈ ve neˬ k'oˆ ve, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, nawˬ laˬ ve hk'aˆ hk'aw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le. A loˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beu daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ mawˇ teˇ g'aˇ luˬ ve, hiˉ caˇ ve, a loˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ maˇ yan cawˬ ve pa taw maˇ chehˇ gaˇ leh ngaˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a pi ma chi k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ k'o, chaw paˉ teˇ hk'aˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw ngaˬ hui mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o oˇ hk'e le hpehꞈ a ve maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ nyi mawˬ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ nyi mawˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ taˇ cawˬ piˇ, nawˬ geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ nyi mawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve cawˇ ve hteˇ ve tiˉ nawˬ nyi mawˬ g'a tuˬ ve. Chi pa taw mawˬ ve leh hpehꞈ ve maˇ shuˍ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ ve pa taw, yawˇ oˇ hk'e te nyi mawˬ leh oˇ hk'e k'oˆ a htaˇ maˇ heˆ law k'oˆ ve chi ca hpehꞈ la ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ehˉ peuˇ shiˍ naˉ le, paˇ teˇ shiˍ ehˉ peuˇ shiˍ ca yuˬ k'oˆ leh ca yuˬ laˇ ve, iˉ shiˍ ca yuˬ laˇ ve, neˇ a teˇ shiˍ leuˆ a, neˇ caˇ tuˬ ve teˇ shiˍ leuˆ a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ yaˇ miˇ ehˉ chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ geuꞈ a nyi ve, geuꞈ a nyi leh k'awꞈ teh sheˍ ve, oˇ teˇ shiˍ k'awꞈ yuˬ a leh k'awꞈ geuꞈ a nyi ve. Chi pa taw leh, awˬ e dawˇ ve naˉ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ iˉ shiˍ yuˬ e laˇ k'oˆ piˇ ve chaw, iˉ shiˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a te geuꞈ kuiˉ ve le. Maˇ caˇ piˇ te ve awˬ liˇ maˇ daꞈ law tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaˇ deˇ a te ve naˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ iˉ shiˍ chi hk'e te geuꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ e oˬ hk'aˬ ve teˇ shiˍ a ciˉ mehˍ ve neˇ naˍ, mehˍ ve nawˬ aꞈ caˍ laˇ gaˇ leh ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ geuꞈ a nyi ve k'oˆ ve. K'o yawˇ te ve taˇ heꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi mawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, shu aꞈ suhˉ taˇ jehˬ taˇ taˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu htaꞈ daꞈ ve awˉ lawˉ nyi mawˬ a tuˬ loˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, hero effect k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ le. Ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve htaꞈ ceh cuˇ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi chi hk'e law oˇ hk'e law tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw awˉ lawˉ peuˇ keu a ve k'o, nawˬ keu a ve hk'e te mawˬ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˉ lawˉ peuˇ keu cawˇ le. Shu aꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ, shu aꞈ suhˉ taˇ taˆ, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, shu nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve te laˇ tcuh g'a k'o, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ daꞈ ve te piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ keu a k'o, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nyi ma taˍ hk'aˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ yuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve cawˇ ve tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, mawˬ ve leh hpehꞈ ve maˇ shuˍ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ cuˇ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˬ awˬ lonˉ peu keu taˍ leh chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi mawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e yaꞈ nyi hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ k'o g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve leh awˬ tawˍ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ hpehꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ lo kaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A ciˉ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve venˇbaˆ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ te leh kanˉ te ve pa taw hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ gaˬ daꞈ la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ ga laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ k'oˍ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai leh haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a toˇ g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a gu g'a hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a te ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ hpaˍ po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ ve shaˍ piˇ hk'oˆ lo, ngaˬ hui cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ te k'o, hteˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw lo chehˇ, ngaˬ hui ga piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shaˍ piˇ a veuˬ, daꞈ ve shaˍ kiˍ maˇ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ cawˬ mawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma leuˬ ceh ca kaꞈ, te maˇ hpehꞈ te te tuˬ laˇ. Ka te tuˬ awˬ laˇ piˇ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ piˇ ve hk'e te k'o te tuˬ yoˬ. Ka te tuˬ Jawˇmawˇ kaꞈ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ ca nawˬ htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ hui po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ yehˬ lo laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'o, shu po heˆ kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ka te paˇ lo, ngaˬ hui ka te bon lawˬ shaˍ. Ka co caˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ piˇ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ cawˬ mawˬ tuˬ, htawˇ kaꞈ laˇ sheˍ, shaˉ caˇ dawˇ htaˇ g'awˇ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hui hpu chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ te, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve kaꞈ te, kaꞈ awˬ vuiˬ taˇ cawˬ k'ai piˇ. Ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ chehˇ ve, nyi ma dawˇ teˇ hpaˍ cawˬ